El conocimiento de la muerte lo cambia todo. Si te dijera el día y la hora exacta de tu muerte, todo tu mundo se sacudiría por completo. Lo sé. ¿Te imaginas lo que se siente que te hagan sentar John Kramer. y te digan que estás muriendo? La gravedad de eso. Que el tiempo se acaba. En un segundo tu mundo se parte en dos. Ves todo diferente, hueles todo diferente. Saboreas todo, desde un vaso de agua hasta un paseo por el parque. El tiempo se acaba, John. La mayoría no sabe cuándo se va a acabar el tiempo. Y la ironía es que esto les impide vivir su vida realmente. Les permite beber ese vaso de agua, pero no lo saborea. ¿Entiendes, Eric? Los que no aprecian su vida no merecen su vida.